E hoa here mā, ʻia ora na i roto i te aroha rahi o tō tātou Atua. ʻUa riro te matahiti 2021, e matahiti fifi mau. Nā roto i te maʻiriraʻa mai rave rahi tō tātou i teie ao. Nō reira, nō ʻoutou i te mau ʻutuāfare ʻo tei topa i roto i teie ʻati, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo faʻatau aroha, tō te ʻāpoʻoraʻa rahi taʻatoʻa. Nā te Atua hau e tauturu mai ia ʻoutou, e tāmahanahana mai ia ʻoutou. ʻAita rā te reira e riro e faʻahamahamaharaʻa ia tātou, tae noa atu i tō tātou fenua. Noa atu teie mau hepohepo, māramarama ʻore te tahi tō tātou i mua i te mau faʻaotiraʻa i ravehia i te faʻatereraʻa o tō tātou fenua. Raro aʻe i te arataʻiraʻa a tō tātou peretiteni Édouard Fritch, turuhia i te pae rahi, e mau faʻaotiraʻa nō te pāruru maitaʻi hoʻi i tō tātou nūnaʻa, e tae noa atu i tō tātou fenua. I mua i teie mau fifi, tē faʻatupu i te hepohepo, e te ʻirita atoʻa i roto e vetahi i tō tātou. Tē tiʻa atu nei au, e tē tiʻaoro atu nei ia ʻoutou pāʻatoʻa ia tātou. ʻIa vai te hau, te auturaraʻa, te aupururaʻa, te tahi e te tahi. ʻIa vai te hōʻēraʻa i roto i tō tātou fenua, i roto i te mau taiete fatu ʻohipa, i roto i tā tātou mau ʻōpupu, pāruru i tā tātou mau tamariʻi, i roto i tā tātou mau ʻētāretia, i roto hoʻi rā i tō tātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi. Mai ia mātou, tō ʻoutou mau tāvini i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o tō tātou fenua, tei rave ʻāmui, tei faʻaoti, rave rahi mau faʻaotiraʻa mana i roto i tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi nā roto i te manaʻo hōʻē. ʻUa māʻiti ʻo haʻamana tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi i tā tātou puta faufaʻa nō teie matahiti ʻāpī 2022. Puta faufaʻa tei niuhia i niʻa i te parau nō te oraraʻa tōtiare nō tō tātou nūnaʻa, e te parau nō te faʻahotu maitaʻiraʻa i tō tātou fenua, i raro aʻe i te arataʻiraʻa nō te faʻatereraʻa o tō tātou fenua. ʻUa māʻiti ʻo haʻamana atoʻa tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi i te tahi ture taʻa ʻē nō te niuraʻa tā tātou ʻāfata turutaʻa i niʻa i te hōʻē papa pāutuutu maitaʻi. E manuia tā tātou mau ʻohipa, mai te peu e tiʻahia ia ʻoutou. ʻIa tiʻahia hoʻi rā i tō tātou Atua. Nō reira, hoa here mā, tē hinaʻaro nei au nā niʻa i te iʻoa o te ʻāpoʻoraʻa rahi taʻatoʻa o tō tātou fenua, faʻatae mai te ʻētu ia ʻoutou pāʻatoʻa na i tō mātou tāpaʻo faʻatau aroha nō teie matahiti ʻāpī e fā mai ra, 2022. ʻIa tupu te ʻoaʻoa, te maitaʻi, te manuia, e te hau, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare tātaʻitahi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa na, e tae noa atu i tō tātou fenua ʻāiʻa. Māuruuru.